Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib sè abdhina amolja'aghi tor abdhina ana'zimi, kong-langkong Sayyidina Al-Habib Umar bin Tahir Al-Khirrit, hafidhahullahu ta'ala wa ra'ahu wa matta'anallahu bituli hayatih fi sihhatin wa afiyah. Ajunan para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan, utamanya sè abâkkèlèn Bani Dasuki, ajunan sè molja Hadratal Akh, akhina fillah walillah, Kiai Haji Khairul Anam, tor sadhâjâ para kiai sè laèn. Sè molja Ketua Takmir Masjid Ad-Dasuki beserta segenap pengurus Takmir Masjid, sadhâjâ panitia penyelenggara, sadhâjâ seppona dhisa, kong-langkong kapala dhisa, ajunan hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Detik-detik minggu terakhir è bulân Rabiul Awal taon 1442 Hijriah, kita bersama è pagi siang mangkèn, èkoca' pagi, jhât pagi, kèng panas la siang. Mon jhâmma ghi' 9.30, kèng rassana ampon pokol 1. Ka'dinto insyaallah tokang sarangnga hebat. Kèng mènabi ollè usul, sè bâca'anna èbâca 1000, 100 bhâi. Panas, ghi, Khairul. Tako' ajunan sè nyarang panèka. Èngghi. Nèser ka binè'an è bâbâ, dâlla ta' nemmo sè èkappayaghi. Bâdâ dus-dus. Allah, bâdâ kertas-kertas. Ya Allah. Makè jilbab èbher-kebbherraghi. Allah, dhâbuna Kè Khairul ghi' buru tina makè panas mangkèn dhâr cellep è sowarghâ. Torè maos tello kalè kalimat tauhid. La ilaha illallah. Ulangi polè. La ilaha illallah. Sekali lagi. La ilaha illallah. As'adun nasi bi syafa'ati yaumal qiyamah man qala la ilaha illallah min qibali nafsih. Rawahul Bukhari, mènabi ta' kalèpa. Palèng ontongnga manossa ghu'-lagghu' sè bhâkal ngaollèya tang syafa'at, ca'èpon Kanjeng Nabi, neng arè kiyamat, orèng sè madhâbu la ilaha illallah min qibali nafsihi, dari dasar hati terdalam. Dhâr ollèya syafa'at. Anapa ghulâ ma' mator sapanèka, Pak? Bu, ta' osa pertama-tama, kedua-kedua. Panas. Ngghi, lè dhuli marè. Nèser ka sampèyan ghulâ. Ta' tèghâ ngabâssaghi. Pon, lanjut, ghi. Anapa ghulâ ma' mator sapanèka, Bapak, Ibu, kanto dhâlemman? Orèng dhâlemman mènabi kèng ngambuwâghi amalla dhibi', mènabi kèng ngambuwâghi ibâdâna dhibi', kaangghuy matèngghi dârâjhât maso' sowarghâ, akaton. Acora' ghâllu, ra. Cora'en, cora'en, cora' bâk malarat. Kèng mènabi maso' sowarghâ standar, insyaallah maso' kabbhi. Insyaallah maso' kabbhi. Adâ' ghemmet, ya, ghemmet. Sowarghâ kabbhi. Lambâ' bâdâ sahabat mator, Bu', bâdâ kabhâr bhâghus. Malè amolot malolo. Rawahu Muslim. Rasulullah ètanya'aghi bân sahabat, "Ara'aita in shallaitul maktubat," wa fi riwayah, "idza shallaitul maktubat, wa shumtu Ramadan, wa ahlaltul halal, wa harramtul haram, wa lam azid ala dzalika syai'an, a adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Ca' Madhurâna sanèka. Nabi, abdhina matora ka ajunan, kadhi ponapa pendapat ajunan? Mon abdhina abhâjâng ghun kop-cokop solat fardhu. Ta' qobliyah, ta' ba'diyah, ta' tahajjud, ta' duha, ta' tasbih. Arè cocok dalilla. Cocok. Pola nyata di lapangan, survei membuktikan. Makè sè neggu' mik cora' la dâ-padâ kèya. Cora' padâ salbut dâri. Sè madâpa' bân sè ngèdingngaghi padâ ta' ghennen. Wa shumtu Ramadan, bân abdhina ka'dinto ghun kop-cokop apowasa è bulân Ramadan. Ta' Sennèn Kemmès, ta' Muharram. Pokokna ta' Syawal nem arè. Adâ', kop-cokop Ramadan. Kèng mon rèng bâbinè' amit, yu, mon apasa, yu, ghi. Dhâddhi, empèyan mon asaora kassa' amit ka sè lakè'. Kaulâ apasa, Ka', lagghu', ghulâ amit, èkabhuto napa enten? Iyâ kan, sanèka. Sè lakè' pangoca', "Ella jhâ' apasa èkabhuto." Empèyan jhâ' apasa, karna ghi' èkabhuto. Alhamdulillah, san la ta' apasa, ra'-para' maghrib pagghun dâ' apa. Pas ngoca', "Tapè ta' èbâghi apasa. Tapè tadâ' apa." Ampon jhâ' ngoca' nga' nèka. Intidharul faraj ibadah. Tè'-nantè' jhâlân kalowar nèka ibadah. Tè'-dontè'an molaè dâri ghu-lagghu. Pola mè' kol 9, kol 9 tadâ', temmo ngèddhâ pola mè' kol 2, kol 2 tadâ', ra'-para' maghrib, pas ngoca', "La, asaor bhâi satèya rè." Wa ahlaltul halal, bân abdhina sè èkadhâ'âr ka'dinto halal. Sanèka, nah, maaf, maaf, maknanya secara umum. Wa harramtul haram, ai ijtanabtuhu, abdhina ta' alakonè bhârâng haram, abdhina ta' toman ngakanan bhârâng haram. Sè halal abdhina èkakan, sè haram areng abdhina èjhâuwi. Wa lam yazid ala dzalika syai'a. Bân abdhina ta' nambâi polè. Kop-cokop ka'dinto standar, a adkhulul jannah. Bâ' maso' sowarghâ abdhina Kanjeng Nabi? Qala na'am, iyâ maso'. Bhunga, bhunga. Bhunga, kèng ta' langkong, berhubung ibadahna standar, dhâddhi makè sowarghâna standar. Jhâ' wa matowa bâk tèngghi, ta' andi' karcis, jhâ'. Tèghâl mon temmo bân ghulâ ghu-lagghu è standar nèka. Kèng sènga' empèyan jhâ' ngoca', "Dhu, jhâ' ghun standar," ta' langkong ghân maso' bâl ontong, yu. Jhâ' la nya'-bânnya' kandhâng. Mangkèn nèka takon taon 2020, 2021 sampè' ka bingkèng panèka, kabâdâ'ân nèka jhân salbut, bhender? Mon lambâ' sè anyama maksiat, osa sarè, mon mangkèn, èyaterraghi. Lambâ' nèka mon nondhu' malolo ta' ngabâs ka attas, ta' tatemmo bân maksiat. Mon samangkèn tatemmo. Napa? Arèya. HP ngabâs malolo ka bâbâ, nondhu' malolo, pagghun tatemmo. Nèka ta' nèng dâri nyamana. Napa nyamana? Smartphone, telpon pentar. Jhâ' rèng la telpon pentar, soro nyarè napa bhâi pènter. Soro nyarè Qur'an, pèlak. Soro nyarè hadis, pèlak. Kètab-kètab PDF, pèlak. Iyâ soro nyarè arowa. Nang-nang bân ta' tao. Wah, sè yettas, wah. Iyâ pèlak. Kadhâng abâ' ta' nyarè, èyaterrè iyâ grup bân. Bâjhi' ngèdingngaghi. Kèng dâ' remma ta' èabâs manèma. Allah, ma' ta' korona, ata' iyâ, yu. Èngghi? Kèng ghulâ bhunga, torè bhunga, pabhunga, pabhunga. Sampèyan èpadhâddhi rèng Dâlemman, rèng Dâlemman nèka Madhurâ, kecamatan dimma, Bu'? Kecamatan Lu'-Ghulu', pabhunga. Sampèyan nèka pasalamet bân Allah. Ghulâ mèkkèr, torè, ghulâ mèkkèr. Mon patot sè bânnya' korban Covid-19 nèka Madhurâ. Anapa? Kal-cengkal. È dimma bâdâ sè amaskeran, jhâ' tadâ'. Mara, mara tarowan. Arè, arè, arè tadâ'. Ara, aro, lakè'an adâ', aroko' ghun. Apa jhâ' ngebbhul bân long-èlongan. È dimma, ayo, ayo, bâdâ sè amasker, bâdâ? Bâdâ, bâdâ jaga jarak, bâdâ? Social distancing, bâdâ? Nèka bânnè social distancing, apet-rampet distancing. Kèng anapa ma' salamet? Ta' onèng, biyân? Èdingngaghi ko' andi' carèta. Ghuruna Kè Khairul acarèta ka dân kaulâ, asmana Masdul Azim Khalili, Sidogiri. Kèng bâdâ è Kepang mangkèn. Sanèka can, Pa'. Ghâllu ollè, Pa'. Malè bâdâ ollèna sampèyan ngajhi. Malè la ta' ngoca' lebur malolo. Bârâmma pangajhiânna Kè Musleh? Lebur. Apa essèna? Ko' padâ ta' tao kèya. Pon, èdingngaghi, lè bâdâ lè-ollèna. Mas Abdul Azim Khalili, Sidogiri, aparèng onèng ka dân kaulâ, dân kaulâ ceramah neng Ghâggher. Neng Ghâggher. Pas adhâbu sanèka. Lambâ' Syaikhona Kholil nèka pernah nolès mim. Ayo. Mim. Mon mim rè molja, yu. Muhammad, Muslim. Allah. Iyâ, sama, iyâ, jhâ' rèng ko' bân Kè Khairul ghi' bhuru èdu'aaghi. Ya Rabbi wasli kulla muslim. Lajur pojhurra nyama Muslim. Allah. Ayo, nèka. Mim nèka molja, yu. Ètolès mim sareng Syaikhona Kholil, pas èterrossaghi, jhân, è tas-tas. Mekkah. Nomor dua, Madinah. Nomor tello', Madura. Bâh, arè jhâ' rèng mon èbâlâi aghellâ'. Orèng apa rèng dinna'? Ngèdhing kabhâr dâ' aghellâ', bâjâna amin dâ' iyâ, yu. Dan kaulâ pernah mèreng ceramah è dhâlemmèpon Kiai Haji Mawardi Baidawi, pengasuh Pondok Pesantren Miftahul Ulum Bârâ' Lèkè Toronan. Beliau adalah almarhum mantan Rais Syuriah PCNU Pamekasan. Ka'dinto adhâbu, Habib ka'dinto adhâbu, ceramah neng attas panggung. Ceramah sanèka, ada tiga tempat di bumi Allah yang insya Allah aman. Al-Makkatul Mukarramah, Al-Madinah Al-Munawwarah, Al-Madurah Al-Mubarakah, iku. Amin. Ghulâ onèng, kan? Ta' onèng, kan? Jhâ' ghulâ dâri Jember. Kan pas nyarè rèng Madhurâ. Nah. Haram. Sè laèn bânnya' musibah, Madhurâ adâ'. Ayo. Èngghi napa bhunten? Tsunami terjadi di Pandeglang, tsunami terjadi di Aceh. È dhâlemman aghureng tempe. Iyâ, binèna jhât tsunami. Iyâ, din, makè bâdâ, makè roma jhâ' bâdâ kèya jhâman tsunami. Arapa jhâ' ghun nyama tsunami? È kamma terjadi musibah? Tadâ'. Sèttong, barokana para wali. Dua, rèng Madhurâ nèka ternyata cè' leburra akasadhâka. Sampè' pangajiân ta' nemmo judul. Mon molodhân jelas, Isra Mi'raj jelas, Nuzulil Qur'an jelas. Masya Allah, mon daerah Bukè' Tlanakan, to'-pètto' nangghâ' pangajiân. Bâ ongghuwân. Malem to'-pètto' è daerah Bukè' ka'dinto, ngonjhâng kèyaè aceramah. Anapa aceramah? To'-pètto'. Kan penceramah è Jhâbâ ka Madhurâ kabbhi. Karena bânnya' pangajiân, jhâ'. Mon è Jhâbâ ta' patè. Kan ta' pernah ghulâ è Jhâbâ. Ta' padâ-padâ pangajiân. Ghâjâ' molodhân è Madhurâ, dâlâ ta' ètemmo tangghâllâ. Allah. Mon bilân ghulâ ghi' bhuru dâpa' ka Blumbungan, orèng amolod è Blumbungan kèng bâk fanatik, ghi', bâk fanatik. Ta' kasokan amolod sebelum tangghâl 12. Anapa, jân? Nabbhi ghi' ta' lahèr. Padahal la sèdhâ la lebbi 1000 taon. Ghi' ta' lahèr, kowa. Samangkèn salbut pon, Sappar amolod. Molodhân amolod, Rasona amolod, Mandina Awal amolod. Ternyata, para rabu, di situ ada sedekah. Nèka ca'èpon dhân kaulâ sè bisa masalamet. Amin. Sedekah, mangkana ca'èpon orèng Madhurâ, kadhi ponapa? Mon terro salametta, tong. Pabânnya' nyo'on salamet. Dua, ajhâlân è jhâlânna salamet. Tello', jhâ' ghut-segghut nget-nengnget ka sè andi' salamet. Empa', mon andi' pèssè, amet salamet. Oh, iyâ, ulang polè. Sèttong, pabânnya' nyo'on. Ta' rèng la apal. Jhâ' ghun ngoca' salamet. Dua, ajhâlân è jhâlânna. Tello', jhâ' ghut-segghut nget-nengnget ka sè andi'. Lebur. Ma' lebur ko' ngèssè dinna' nèka. Bâ, Kè Hoirul ka'ènto asli ka'ènto ajunan Kè Hoirul. Ta' soronna manis. Bâh, rèng dâlemman rèya manis, yu. Sè lakè' bân sè binè', mojâ rèng toronna pottrè konèng. Allah, Allahu Akbar. Toron pottrè konèng. Nèka manis nèka, Allah. È mara nang-nang. Jhâ' ghut-segghut nget-nengnget ka sè andi'. Terakhir, mon andi' pèssè amet. Insyaallah salamet. Nomer tong, pabânnya' nyo'on salamet mon lastarèna asholat, ka'dinto jhâ' pas ondur, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam." Bânnè pas "Allahumma lantas jalan." He. Mon parlo nèka-nèka kaulâ sè sennengnga masjid nèka para rabu. Kèng jhâlânna copè'. Ta' bisa parkir, kèng masjidda cè' ghântengnga. Orèng kanto torè sokkorè andi' masjid nga' nèka, dhâr, malar moghâ, malar moghâ tarè parèngna ma'mor, amin. Kèng osa pasossa, anapa? Ta' langkong nèka, kor jhâ' pegghel ghi. Biyasana mon ma'-semma' ghâllu ka tower, ampo ta' mèlo sinyal. Bâdâ tower, tower HP ro. Iyâ. Karowa para rabu, semma' romana teppa' è bâbâna, ta' mèlo sinyal jâ. Semma' mon semma'an ka masjid, kèng ta' towa abhâjâng è masjid jâ. Kan sampè' dâlâ ècèng-pancèng, ro, "La sholata li jaril masjid illa fil masjid," ro. Ta' patot jâ, èkowa. Ta' patot jâ. Orèng sè semma' ka masjid, paghi' ta' abhâjâng è masjid. Kèng ghânèka nyamana orèng sè ta' mèlo si. Enjâ' sapanèka lalambâ', yu. Parjuwangan kèyaè, ustad, habib nè persis Ka'bah. "Al-alim kal Ka'bah, ya'tihal bu'ada wa yazhadu fihal quraba." Rèng alèm rè padâ bân Ka'bah, sè jhâu dâteng entara tawaf, sè semma' adâ', tadâ' apa. Awal juwal. Ghulâ ma' dâlâ konjhângan ka kanto, jâ' ghi' ghu-lagghu ya' la bâdâ è dâlemman. Ma' dâlâ ponompo ka dhaèra nolèng. Kan berarti romana dâ' onjhângan. Lakar dâ' iyâ, mon ma'-masemma'. Empèyan nèka ongghun, empèyan nèka lopot ongghun, yu. Nèka sè èkoca' dunia terbalik. Kè Khairul nèka alèm, ghulâ tao nèka alèm nèka. Penceramah. Arapa ma' ta' èpaceramah? Ma' pas ngonjhâng engko'. Pas ngoca', "Dhu la toro' jhâ' tang ponakan," jârèya kowa. La dâ' iyâ lakar mon ma'-semma' ghâllu. Pas ècong-kacong. Pas ta' karè ghâ tatangghâna, "Dhu apa? Dhu jhâ' lambâ' akemmè engko' sè ngèlaè ko'." Maghi sè ngèlaè pon ta' tao apa. Alèman sè èkèlaè. Mon orèng rè mon cè' paroca'an lakar dâ' iyâ, yu. Èdingngaghi, Pa'. Halo, mangkèn nèka pangajiyân, maaf, ghi. Sombhângnga orèng nèka bâdâ empa'. Nomer tong, nyombhâng obâng, bagus. Nomer duwâ', nyombhâng tenaga polana ta' ghâdhuwân obâng, bagus. Nomer tello', nyombhâng bhânta, bhânta malolo kèng ta' nyombhâng. Bâdâ? Bânnya'. Bânnè bhânta, aduh, aduh, apa? Wah. Sè nomer empa' napa? Nyombhâng manglo, la pas manglo malolo. La padâ bhendher panitia. Bâjâna pangajiyân kodhu dâ' iyâ, kodhu dâ' iyâ. Maghi sapa tao? Coba sampèyan pas ngoca' marèna molè rè. Hu, dâremma pangajiyânna Kè Musleh? Ta' cocok, jâ. Arapa? Korang sistematis. Yâ. Mara ongghâ tè dâna tè, yâ, nèko jârèya. Haram lembu' korsèna tè. Pategghu' mè' kemon ta' to nyelatto, yâ. Hah? Tarè, tarè, SCN masjid panèka. Bilâ adzan dhuli berangkat, kèng malarat. Malarat, padâ bânnè sonnat polè. Tao bâdâ apana è masjid jârèya, yu. Ma' cè' sengkana, sengka talèbât. Èngghi, Bu? Iyâ, kok. Embiyan nèka lho, nyongngo' HP lho, TikTok, ro, TikTok, TikTok. Ubur-ubur, ubur-ubur. Cari mama muda. Semongko, semongko. Tarisis. Jadi kaki, embiyan nyongngo' kassa saarè ta' lesso, tan. Kèng coba mon ngajhi Qur'an ollè salembâr awai la. Bâdâ apana, yâ? Bâdâ pangajiyân, ngèdhâ. Ghuru ta' nèng duwâi a'udzubillah, jhâ' pagghun ngèdhâ. Makè la maca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Pagghun nganga. Coba, bah, penceramana, "Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum." Èlang katondhu. Ma' dâ' iyâ, yu. Allah. Pawiridda tong-bitongan para rabu pamèntana luar biasa. Huh, mon ghâjâ' pas nyala'aghi Pangèran, mara ko' korang apa? Engko' jhân soro maca shalawat nariyah, 4444, tang dhi' dâlâ talambâs ka 5000. Ma' tadâ' apa, yâ. Arapa, yâ. Ma' dâ' iyâ, yâ. Enjâ'ân orèng. Mara ko' anu, enjâ'ân soro abhâjâng duha, tang dhi' dâlâ ta' ètemmo raka'atta, yâ. Mon ta' ètemmo raka'atta kan berarti ta' abhâjâng, yâ. Iyâ. Aduh, mano. Mon sampèyan lastarè asholat, mon terro salameddhâ maca sholat. Ghulâ andi' istilah, Bu. Apa lagi nih? Sholat, sholawat, shadaqah. Ayo polè. Sholat, sholawat, shadaqah. Nèka mon èpacèmpèr ala kanto. Sanèka. Salat, salawat, salabât. Salat, salawat, salabât. Sholat, sholawat, shadaqah. Nèka tello' mon èlakonè sampèyan molja. Molja. Anapa? Ghulâ tanya ka sampèyan. Kabbhi ghi sè hadir ghi? Sampèyan bhâjâng abhâjâng malem? Hanya beberapa, betul? Hanya beberapa. Sampèyan bhâjâng apowasa sunnah? Hanya beberapa. Dâ' remma carana mon terro tèngghiyâ dârâjhâddhâ è sowarghâ? Èkabâlâ'â. "Man fatahu katsratus shiyam wal qiyam falyashtaghil nafsahu bis sholati 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam." Sapa orèng sè nakal, sè nakal apowasa sunnah, sè nakal bhâjâng malem, "Falyashtaghil nafsahu bis sholati 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam." Orèng jârèya kodhu mabânnya' maca sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi. Anapa polana? Sampèyan mon ibadah, omor sampèyan 63 taon. Tapè ternyata sampèyan ibadah malolo. Dâri ibadahna sampèyan, akhèrra bân Allah èberri' sèttong rahmat, "La rajahat tilkas sholatul wahidah bi kulli ma amilta fi umrika kullihi tha'atan." Sè sèttong rahmat nèka bhâkal unggul, mangungguli ibadahna sampèyan sè 63 taon. Padahal sèttong rahmat. Dhinèng orèng maca sholawat, sèttong sholawat bhâkal èbâlessa 10 rahmat. Allah. Sholawat napa, Ki Musleh? Yâ, jhâ' jhâng-lanjhâng tako' paham, Bu. Nyarè sè dâ'-pandâ', "Sallallahu ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad." Pokokna jhâ' Muhammad malolo, Bu. Muhammad, Muhammad, Muhammad. Ampon, tako' ètamburuwaghi bân sè lakè. Kèng nyamana Nabi Muhammad nèka bânnya' ghunana. Kaulâ onèng maca nèng sèttong kètab. Ka'dinto ca'èpon asmana Nabi Muhammad nèka nèngghâi tamba orèng ghering. Sampèyan ompama pelengngen, tegghu' nèkana nè. Nèkana tegghu'. Pas sampèyan ngoca', "Wa Muhammadah, wa Muhammadah, wa Muhammadah." Mon bhâsa Arab lebur, kèng mon èartè'è Madhurâ apa ta' lebur? Adhu Muhammad, adhu Muhammad. Jhâ' artè'è, jhâ' tako' tamburuwân lakèna. Adhu Muhammad. Dhâddhi sampèyan sakè' tabu'. Nah, ayo baca. Wa Muhammadah, wa Muhammadah, wa Muhammadah. Mon rèng binè' rè biyasana kan sakè' andinana rèya. Iyâ, bhender. Hah? Apa nyamana, Bu? Du'un. Arapa? Arèya ngonjhur, ya. Adhu, èpelkot. Jhâ' pelkot, Bu. Ya Allah. Jhâ' ghun èsinggung la ngambul. Tèghâl, Nyè, terrossaghi, Nyè. Èngghi sakè', kaulâ onèng. Alhamdulillah. Ampon, ampon, ngonjhur, ya, torè, ngonjhur. Sambi nga' nèka, Bu. Halo, nèka tegghu'. Wa Muhammada. Bânnè, Pak, dâ' iyâ, Bu. Ya, tegghu' dâ' iyâ, Bu. Wa, pok, pok, pok. Wa. Ya, marè dâ' iyâ, Bu. Ibadah, masa maè pok, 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 bânnè, ya. Sakè' kabbhi jârèya. Ya, dâ' iyâ. Paènga' ka Nabi Muhammad, mon ta' toman empèyan Kanjeng Nabi, sampèyan paènga' Qubbatul Hadra. Kubah hijau rowa, Bu, sè biru è Madinah. Mon ta' onèng, nyongngo' nèng è fotona rowa. Dâ' iyâ, Bu. Wa Muhammada, wa Muhammada, wa Muhammada. Dâ' iyâ. Dâgghi' polè sambi nyongngo' Suara Hati Istri rowa. Nèng Indosiar. Tegghu' polè. Iyâ, rowa nyongngo', congngo' malolo, malè la tamburuwân malolo ka lakèna. Gara-gara Suara Hati Istri rowa makè engko' ètamburuwaghi. Abinè ta' abinè polè, ghighiri. Ta' ghenna sinetron rowa. Kaulâ dâteng pangajiân èghighiri, pas ngoca', "Bro, mon nèng lakè'." Mon la andi' pèssè, abinèya polè. Kaulâ ngoca', "Engko' sala apa?" Pècèdhâ iyâ rèng binè' rèya. Ta' nèng dâri nyaman ajâ. Mar'atun, wanita. Satu akar kata dengan kaca. Mir'atun, kaca. Anapa ma' mar'atun satu akar kata dengan kaca? Karena hati wanita persis kaca. Bagaimana kaca? Jika sekali pecah, sulit untuk digabung kembali. Ngghi. Aduh, apa? Mon kadhung tamburuwân, ya Allah, ghâjâ' HP-na lakèna èsal-sal. Tako' mè' bâdâ nyaman rèng binè'. Sè lakè' pènter ghi, iyâ ta' ènyamaè rèng binè', ènyamaè Burhan. Padahal rèng binè' ro, kèng anyama molaè ta' ètemmo bân binèna. Di-budina sè lakè' pas maso' ka jeddhing, pas bâdâ telpon, pas bâdâ tolèsanna Burhan. Pas èangka' bân sè bibinè', Allah, pas sowarana rèng binè'. Ma' bâdâ Burhan binè'. Ah, cermet, pas maso' ka dâpor, sè ghulâ ètolèsèn garam, sè bujâ ètolèsèn ghulâ. Di-budina sè lakè' pas ngoca', "Ghâbâyaghi kopi, ghâbây dhibi', ghulâna wa' la bâdâ tolèsanna ko'." Èberri' bujâ. Adhu, accèn. Sè lakè' pas ngoca', "Korang ajhâr bâ'na jârèya." Apa bu ghulâ ètolèsè bujâ, bujâ ètolèsè ghulâ. Jhâ' ngoca' engko' korang ajhâr, iyâ sè malaè bâ'na. Madâ iyâ, bâ'na andi' bur-lèburân ènyamaè Burhan. Pabânnya' nyo'on salamet, èngghi? Enga' mangkèn nèka, yu, wo, ghâjâ' musibah. Sampè' mangkèn nèka Covid-19 ghi' ta' marè, yu. Madhurâ kon ghu tadâ' ko. Dâ' apa? Oh, mon è Jhâbâ ghulâ makè apidato, è bhâsa nèka, Bu. Ya, è bhâsa ghi. Titit, titit. Apidato arèya ghi' ètèmbak dâi. Titit, titit. Ghi' èsoro abâcco. Engko' dinna' sè abâcco ghi' molan ngakan ghi, Bro. Adâ' apa ma' dâ' iyâ Madhurâ cè' molja ongghu. Wa' aroko', wa. Haram maghi koronana posa. Maso' ka paru-paru, kokos kabbhi. Aduh, ta'. Enjâ'na mon terro ta' ècapo' korona, can soro ajemmor 15 mennit. Apa mon namen bhâko bânnè 15 mennit. Ronto maghi kolèn. Ajhâlân è jhâlânna Sayyidina Ali adhâbu, tètènèn, tegghu'. Sayyidina Ali adhâbu, "Ma halaka mru'un arafa qadra nafsih." Ta' kèra ancor sèttong-sèttong orèng kalau tahu diri dan bisa menempatkan. Kaulâ ghi' bhuru bâkto apolong sareng Habib, ta' ngocol hadis sakalè, jhâ'. Ngakan. Jhâ' bânnè kennengnga. Kèng mangkèn nèka kaulâ èpatoju', èpakon Kè Khairul, ghulâ toju' nèka apidato ghulâ. Makè la bâk pot-lopot, yâ, col hadis. Sampèyan ma' ngonjhâng engko'. Bhender? Èngghi. Toju'. Kèng mon lagghu' ghulâ entar ka dâlemman, pas entar ka bârung kopi, maso' ghulâ ka bârung kopi, ghulâ pas ngoca', padâ saèyan sadhâjâ, èngghi Kè Musleh, saè, pas ghulâ ngoca', "Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam." Aro sè bâdâ è bârung kopi pas ngoca', "Matè patotok bâri', Kè." Arapa? Sala kennengngan. Iyâ. Polana alumni kalabâ'ân. Alumni anu ko' iyâ, santrè binè' molè molodhân. Ibu'na ka'dinto ngoca' paleppa. Pabâta, "Kaifa haluk?" Iku, iyâ. Ta' kèra èjâwâb bân ibu'na jâ. Palèng bâtek makè cek-kocek ngalto' ka dâi. Mencol jâ po' haluk jârèya. Arapa? Sala kennengngan. Anèka, orèng dâlemman nèka bânnya' sè asakola, bânnya' mahasiswa, bânnya' akademisi. Èdingngaghi, empèyan makè la mahasiswa, mon rèng bâta bân rèng ngarè', jhâ' ngocol si-sisi. Padâ saèyan, Nom. Iyâ, Cong, alhamdulillah, Nyom. Kadhi ponapa prospek rebbhâ ke depan? Jhâ' rèng tokang ngarè' cacaè prospek. Ancan tokang ngarè' jhâ' mambri'na tondi ngarè'. Mon rèng dhisa la madhisa, mon rèng kottha la makottha. Mon rèng kottha ro, yu, mon lakè binè ro laèn, yu, entar ka kantor, wa. Asapatuwan adhâsiyan. "Papa mau berangkat, Ma." Lebur. "Tunggu dulu, Pa, dasinya kurang lurus." Èpaloros, pas cipika, cipiki. Cium pipi kanan, cium pipi kiri. Pas èbukka' jendela, no, dadah, lebur. Allah, rèng pajhudhân. Entara ngarè', wa. "Papa berangkat, Mas." Allah. Dâmma, Pa, èko? Ngarè', Mas. Pesan saya, Pa, èko? Mon rebbhân orèng jhâ' arè' bân-srombân. Sè papan pangoca', "Mama mau ke mana?" Èko sih. "Mama di rumah saja." "Arapa, Ma'?" "Ra-kora, Pa'." Ma' ta' kaca ka bâthok. Empèyan pernah ngèdhing dhâbuna rèng Madhurâ? Kennengnganna? Lakona? Jhâlânna? Orèng rè mon sala jhâlân, ècabut potensina bân Allah. Jhâ' parao mangkèn nèka bâjâna jhâlân è tasè' pas ngampong aspalan. Dhu jhâ' parao ngampong aspalan. È Sumenep rowa. Yâ, dân Masjid Jami' Robilan, dhu. Apa bânnya' parao ngampong aspalan? Yâ, jhâ' rèng la sala jhâlân, dhi-budhina pas sala jhâlân, dhi-budhina pas èobâ nyamana. Sè asal parao pas dhâddhi odhong-odhong. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, inna safinata lam tajri 'alal yabasi. Bâ'na terro salamet, kèng ta' jhâlân, jhâlân salamet, kèngaè adâ' carètana parao jhâlân è tana, ngampèyan rèng binè' pabinè', yu, jhâ' ghi' malakè'. Lakèna dhâddhi tako' ka rèng binè'. Kèng è dimma bâdâ rèng lakè' bângal ka rèng binè'? Mara tao-tao kok. Ta' adâ'. Njo apa? Njo. Iyâ, mara èdingngaghi. Jhâ' mon soro mondhuk akabin. Èdingngaghi, yâ. Èdingngaghi. Halo. Neng, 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 neng. Arèya mon èbâlâi mala'na. Èdingngaghi. "Innar rajula khuliqa minal ardi." Qalahu Al-Hafidz Ibnu Katsir. "Innar rajula khuliqa minal ardi." Rèng lakè' rè èghâghâbây dâri bhumè. "Wa fihi quwwatul ardi." Karna èghâghâbây dâri bhumè, maka rèng lakè' andi' kakowadhân bhumè. Rèng lakè' nèka mon ta' andi' binè kessèt. Bhumè rè kessèt. Dhâddhi mon rèng lakè' ta' andi' binè acolon ka bârâ', ka tèmor, adâ', maèn dom, maèn apa. Fayahtaju ila sakan, maka pas bhuto ka bhârâng sè bisa matennang. Mangkana èkoca' litaskunu ilaiha. Fakhuliqatil mar'atu, ma' ècèpta orèng binè' kaangghuy matennang. Dhâddhi bhumèna nèka rèng lakè', èngghi, rèng lakè' nèka kessèt, maka bhuto sè matennang, sè majek, sè neng-neng, ghunong, bhuto ghunong. Sèra ghunongnga? Rèng binè'. "Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada." Mon rèng lakè' la andi' binè' ta' kessèt, jâ. Apidato bâk malem sakonè' telpon. Molè pon èko. Curiga mon. Berkat ècongngo' tako' lèn mellè bâlighâ. Dhâddhi mon bâdâ berkat pas buwâ'-buwâ'ân bân malem, cermet, ro. Aghâbây rè pagghun, aghâbây rè pagghun. Arè ta' entar ka onjhângan rè pagghun. Sanèka jhâ' rèng binè'. Mon ghulâ enten jhâ' rèng ghulâ, yu, ghulâ nèka orèng lakè', suami yang takwa. Takut sama yang tua. Èngghi. Èngghâr ta' dhâddhiyâ tawakkal. Apa tawakkal, ya? Takut sama yang tua tapi banyak akal. Nèka èngghi. Mangkana adâ', empèyan enga'. Sayyidina Ali nèka, maaf, Sayyidina Umar nè bângal orèng. Sayyidina Umar nè mon lèbât kanto sètan buru ka kassa'. Makè jin buru. Mangkana mon bâdâ roma bânnya' jinna ètolèsè bân kèyaè Umarul Faruq èko. Ghân nyaman bhâi lobâr la. Tako'. Tapè sèttong bâkto Sayyidina Umar ta' bângal maso' ka dâlemma ghârâ-ghârâ marè atokar bân binèna. Bân rajina marè atokar, ta' bângal maso' ka dâlemma. Èngghi. Jin tako', yu. Tapè ternyata atokar bân rajina ta' bângal maso'. Kan berarti rèng binè' sara'an bân. Ya, ya, ghâllu ra ghâllu. Sapa sè bângal, apa cè' sarana kok? Ta' sara. Kèng rèng binè' nèka hebat, Bu. Mon tadâ' rèng binè' tidak ada apa-apanya laki-laki. Mau dengar? "Wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'isyu abada." Ana' kecil nèka mon èpambân ka rèng lakè', èpambân ka eppa'na, ka'dinto ta' kèra abit odi', lekkas èbhântèngngaghi. Yâ bân, bah, nangis, nangis, nangis. Terros. Èbhântèngngaghi. Mon embu'na kan bhunten. Iyâ, roh soso. Tèdung, tèdung, tèdung. Mon la cermat pagghun ta' tèdung, bah, ngocol senjata terakhir. Apa? Èko'-tako'. Bâdâ baung. Tèdung, tèdung, bâdâ baung. Sè lakè' dâteng, bah, ngoca', "Wa', baungnga la dâteng." Jhâghut-jhâghut, nget-nenget ka sè andi' sala. Jauhi perbuatan zina. Zina nèka adalah kelakuan sè ngonjhâng musibah. Betul? Èngghi. "Ma dhaharat fihimul fahisyatu illa fasya fihimul mautu." Ta' tampa' kalakowan zina di tengah-tengah kaum, kecuali kaum itu akan banyak matè sè tadâ' sabâb. Matè mendadak, matè mendadak, matè mendadak. Coba penyakit ini, kira-kira. Mangkana mon bâdâ rèng kanto akabin, sokkorè, insyaallah salamet. Amin. Dua sè masalamet dhisa, tong ghuru ngajhi. Mangkana mon ka ghuru ngajhi, pahormat, Pak. Tèghâl makè ghuru ngajhina budhuwân bân empèyan. Empèyan aromasa alèman bân ghuru ngajhina, pagghun kodhu hormat. Orèng mon bâdâ è kanto bâdâ rèng morok Al-Qur'an, dâlemman ta' kèra capo' musibah. "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi, fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Bilâ Allah matorona musibah ka bhumèna Allah, pas Allah ghi' mèreng bâdâ orèng sè morok Qur'an ka na'-kana' kènè', musibah panèka èpaburung bân Allah ènyarèyaghi kennengngan sè tadâ' orèng morok Qur'an. Jhâ' cabisi, jhâ' amin malolo. Oh, amin. Huh, lu jhâ' bherrâs ta' aberri'. Pandi alasan, enten, Kè. Kaulâ ngastètè orèng apètra nè jhâ' bân-srombân. Tako' ta' mangan. Orèng mon ta' mangan apètra kèyaè ampo temmo budhun. Dinah makè ta' nyama pètra, Bu', cabisin, kèng mon acabisa ngala' sampèyan amplop, essè'èn obâng sè sopan. Makè pahlawan mon neggu' peddhâng royu. 1000. Bâdâ ghâmbhâr bâk lai-pellai mèra ghâruwa. Nyaman, cellep peddhâng. Heeh. La essè'è dâ' iyâ lembâr-lembâr. Maso'aghi ka amplop rowa. Pabâghi ka ghuru ngajhina. Mon ta' èparèksanè, yâ, sèra nyaman ana'na, kok. Allah, Abdurrahman, Ustaz, kok. Aduh, kok bosa ngono. Abdurrahman ta' ngajhi, yâ, kok. Durahim makè bâdâ è adâ'na la ta' èpanggil. Arapa? Apaan Durahim cerrè' ghâllu. Kèng mon bâdâ rèng dâlemman cerrè' jhâ' ghir-ghighir. Asli manossa. È bâbâ ko' atanya. Mon bhâji' nèka lahèr, merghem napa èbukka'? Merghem napa èbukka'? Arapa Roma Mergem? Ta' tao? Dalilul hirsil murakkab fil hayyi. Punya kemauan keras untuk menggenggam dunia beserta isinya, ta' èbâghi ka orèng. Cerrè'. Dhâddhi mon bâdâ orèng la towa pagghun cerrè', aro berarti cerrè' molaè ghi' kènè' ta' marè. Syuhun muta'. Bâdâ iyâ. Kèng mon matè, èperghem napa èbukka' tanangnga? Arapa ma' èbukka'? Ta' onèng, sampèyan? Seakan-akan orèng matè ka'dinto para rabu pas adhâbu, "Inni kharajtu minad dunya bila syai'." Yâ, ko' abâs rè, ko' ta' nyambi apa sakalè, ko' maghi soghi. Ghi, ya Allah, ya Rabb, kaloppaè. Ngèrèng Fatihah. Pagghun sampèyan pernah ghuru, makè neng YouTube. Kè Haji Abdullah Sattar Lomajang sèdhâ ghi' buru. Kè Sattar Lomajang sèdhâ. Onèng ka Kè Sattar? Sèdhâ ghi' buru. Pokol 8.30, kaonjhângan molod ka tatangghâna. Langsung sèdhâ. Nèka tandhâ jhâ' bahwa innal abda sayamutu ala ma asya ilaih. Kabulâna Allah bhâkal sèdhâ dhâri napa sè èkalako bur-lebburna ghi' odi', karna beliau segghut ngèssè pangajiân, sèdhâ neng pangajiân. Yâ, makè engko' ta' arapa, jhâ'. Ah, matè satèya ta' arapa, kor terraghi. Mellang. Bhânten kaulâ billahi ridha, kaulâ mon parappa'na morok nga' nèka, pas matè mayu. Mayu, makè nyabur. Terraghi, kor. Apa? Iyâ, kor, mon ta' bhendhem, bâu. Dhâri sapora dhusana Kè Sattar. Dhâri patèngghiyâ pangkat Kè Sattar. Dhâri parèngna sowarghâ Kè Sattar. Papotona dhâri parèngna molja. Bihurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin la tu'adzibhu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Malem bânnya' komala. Dhâbuna, Masya Allah, jâr-ajâr rèng-ghuring akana. Jâr-ajâr rèng-ghuringnga, ko' ghi' ngènoma. Kemmer rèng-ghuring. Yo, pengumuman. Habib Salim Asy-Syatiri adhâbu, yo. Sanèka, ini kaki. Pak, sanèka adhâbu. Bulâ napa ma' bânnya' ngoca' empuk? Yo, sanèka bhâi kaulâ. Yo, rèng bâ binè'an sè ngadhebbhâghi ka engko'. Adâ' ko' bân abhânta-bân rèya mon. La, lalakè'an ghun rèk-lèrèk mon. Ah, jhâ' rèng rèya sè ngabâs rèya. Tello ngoncor-ngoncor tello. Bu, ayo, dikaki, dikaki. Habib Salim Asy-Syatiri adhâbu, "Sampèyan makè ghun mowang duri dâri jhâlân." Mowang duri dâri? Termasuk imatatul adza 'anit thariq. Bâdâ napa'a bhâi sè mabahaya ka sokona orèng bi' empèyan pas èbuwâng. Èngghi? Pas angka' tanangnga, "Ya Allah, abdhina sè mowang duri dâri jhâlân ghi' buru. Tarèma'aghi, ya Allah, ghânjhârânna atorraghi ka embu' sè ampon sobung omor." Èsapora jhân dhusana, yu. Alhamdulillah. Ajriyah duri èsapora. Ajriyah bânnè duri jârèya, yu, jârèya, jârèya, jârèya. Ajriyah, jârèya, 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 jârèya. Bânnè duri jhâjhân. Bânnè duri jârèya jhâjhân. Adhu, tuan rumah ghâjâ èsapora dhusa. Amin. Dhâbuna Kè Horul, Kè Buru, bâdâ kèyaè, pasèra kèyaè? Kè Zuhri, èngghi kèyaè. Èngghi, Kè Zuhri, Al-Fatihah can pèttong kalè. Allah, la dina iklan jârèya. Terros, Na', terros, Na', terros. Dina malè tao. Jhâ' anan nga' jârèya. Allah. Ma' cè' bânnya'an, yu. Polana corona ri-bâri' nero, yu. A-lockdown, a-lockdoor, smackdown. Lockdown, lockdoor, smackdown. Lockdown ta' kalowar sakalè, lockdoor ngancèng labâng, smackdown alun-bulun, Pak. Iyâ, pas positif jârèya binèna. Hei, ini kaki. Maka lo, ini kan, duri dâri jhâlân, salamet. Ghânèka pas jhâjhân, Allah. Kèng mon ghulâ mèkkèr tèngghi, Nabi Muhammad nè cè' jelas jhâ' rahmatan lil alamin. Allah. Ècapo' molodhân nèng dâlâ ta' nemmo sè maca sholawat. Bânnya' ghâllu sè amolod. Capo' molodhân dâlâ ta' nemmo ka penceramah. Poko' èberri' lako kabbhi. Wah, èkot, adâ' akowa ta' paju. Sè paju, iyâ jârèya la. Pas paju kabbhi. Paju kabbhi nèng rahmatan lil alamin ongghu Nabbhi Muhammad. Nèng Perancis ta' paju, Pak. Nèng rèng Islam, laris satèya. Jhâ' akowa lè ta' èbelli. Allahu Akbar. Luar biasa, Pak. Èngghi, Pak. Apa? Gara-gara molodhân sè lempo bânnè ghun sè amolod. Jhâ-majhâ malempo satèya. Allah. Jhâ' Nabbhi Muhammad luar biasa. Luar biasa Nabbhi Muhammad nèka. Mangkana mon ta' asholawat, para' sara' ghâllu. Bhender. Terutama sè neggu' mik. Jhâ' premanan can molotta. Allah, pas ta' maca sholawat. Sanapa palèng sakonè'en maca sholawat? 300. Tello'? Palèng sakonè'en. Mon sampè' 1000, sampèyan maca 1000 sabbhân arè, sampèyan bhâkal ta' matè kecuali paddhâng ka sowarghâna. Allah. Orèng rè maghi paddhâng ka sowarghâna, maghi la sakè' cabudhâ nyabâ pagghun mèsem. Anapa? Perasaan merubah keadaan. Perasaan merubah. Orèng rè mon senneng maghi sakè' ta' èghâressa. Mantan anyar, rowa. Dhu jhâ' samalem ta' tèdung sakalè, ghu-lagghu ghi' seggher. Anapa polana? Perasaan merubah keadaan. Kèng mon sompek orèngnga, maghi sakejjhâ' terasa lama. Napa? Tè'-dântè'an. Menunggu itu adalah memang pekerjaan paling membosankan, terutama menunggu kepastian. Èngata Jazuli rè jhâ' pas nelpon malolo ka ghulâ ghellâ'. Sudah mangkat, Syekh. Orèng la rampong, Syekh. Kowa malolo. Ta' lè panyaman neng-neng ko'. Sandhâ padâna Fatihah ghi' bhuru ngantang. Arè teppa' ka rèng hilap ongghu Tad Jazuli rè can ghulâ. Sudah berangkat, Syekh. Orèng la rampong, Syekh. Kowa. Anapa ma' terasa lama ka Tad Jazuli? Iyâ jhâ' rèng tè'-dântè'an. Cedhâ' nèka la kan mon tokang pidato, mon ghi' ta' dâteng ètelpon malolo. Ko' marèn san molè rè, ta' kèra bâdâ rèng pon-telponan. Tabentor la tabentor, tèdung la tèdung. Robbhu la ta' tao jâ. Mangkana, ternyata ada orèng nyaman è dhunnya rè, ta'. Sawang-sinawang. Bâdâ è matana orèng, ghun. Èncan mabârâ' sè nyaman matèmor. Polana andi' toko. Kèng can sè andi' toko, sossa mon setoran. Bilâ orèng sè nyaman nèka? Bilâ sokona la nyeddhing ka sowarghâ. Mon ghi' ta' nyeddhing ka sowarghâ, ta' kèra tatemmo bân nyaman. Sè nyaman nèka, sè bâk nyaman mon can ghulâ, orèng sè narèma kapaparèngnga Allah. Andi' roma kamar nèng duwâ'. Ana'na la akabin kabbhi. Sè binè' pas ngoca', "Tèdung è dimma rè la èko?" Jhâ' iyâ la èssè manto kabbhi. Pas ngoca' sè lakè', "Tennang, parsadhiyâ'ân ghi' karè sèttong." "È dimma?" "Dâpor." Sala tèdung è dâpor sè binè' pas ngoca', "Cellep ta' iyâ, Ka', tèdung è dâpor?" Sokkorè makè cellep, rèng soghi sè terro cellep amellè AC. Ko' bân-bâ'ân, alhamdulillah, sampè' ka mèghil dâ' AC ma'-nyemma'. Orèng nèka andi' panyakèt, Pa', 20% dâri dhâ'ârân, 80% dâri, mon ghun dhâ'âr ghânèka ta' sabârâmpa, Pa'. Kor jhâ' bi-talebbi. "Wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Kor jhâ' bi-talebbi. Ta' kèra capo' panyakèt. Kèng mon pèkkèran, ta' bisa jhâ'. Enga' empèyan nè, lakèna andi' darah tinggi. Ngaghâ' ngakan satè bi' sampèyan pètakerjhât. Sènga' komat. Ghuru satèna ghi' ta' èkaèl, dârâna ongghâ dhuli. Jhâ' ongghuwân. Ngètèk. Nya' ri-bâri' lo, yu. Ghi' bulân pasang ngètèk, arap ngètèk ghulâ. Kor bâdâ rèng abâto' ngallè ghulâ. Ghi' corona rowa. Amaskeran la. Ta' ollè asalaman, jhâ' la ta' asalaman. Padâ remma mon acabis ka kèyaè, yu, padâ iyâ. Padâ saèyan, jhâ'. Èngghi. Ta' lembur sakalè. Arapa jhân ma' ta' ollè asalaman? Polana ca'èpon ta' ollè asalaman karna bâdâ droplet nyeddhing ka tanang, nampes pas asalaman ka orèng laèn, maka panyakèt ka'dinto bhâkal ngallè. Ca'na. Adhu, pas bâdâ kabhâr anyar dâri dokter spesialis penyakit dalam, bahwa penyebaran COVID-19 itu bukan hanya melalui droplet, tapi juga melalui kentut. Mara, maskerra dâ' remma mon kento'. Mayu maskerra kento' jârèya. Nyelodor bhâghus. Apa polè wa teppa' ka kento' malèng, ya Allah. Pon, marè pon, ghi? Ghulâ matoro' duwâ' ka sampèyan. Bab molod, pako' molèya. Malem la, yu. 10.30 pon. Para' dhuhur. Iyâ, dina, ango' rang-korang, ah. Tèmbhâng bi' talebbi. Pangajiân rè padâ bân sinetron. Ngaghâ' meddhângnga pas bâdâ tolèsan, "Bersambung." Kan pas èyonjhâng polè ghu-lagghu. Jhât akalla penceramah rè, iyâ, rè. Arè dingngaghi. Dâ' emma tang embar kan. Kamma, Pa'? Palèmanna. Oh, jhukemmi. Ta' patè sehat, ghi? Dhâri parèngna sehat, emma. Parèngna lanjhâng omor. Dâ' emma kompoyya jârèya. Sekali lagi. Oh, tandhi ana'. Oke. Mara. Dingngaghi. Ghulâ bâdâ sè èpatoro' ka empèyan, ghi? Nabbhi nèka anapa sampè' mangkèn makè rèng dhâlemman dâ' sè kennal, ma' mon maca marhaban, ma' pas acora' bâdâ sè bârbès mèlè. Acapcap aèng mata. Acora' kèng kerrong. Padahal ta' tao tatemmo jâ. Bhender? Amèmpè enjâ'. Mon tompa' ap-saap ko' segghut. Jâ' aghellâ' dhâ-padâ. Huh, huh, huh. Ap-saap, ap-saap. San la mella' patemma' ka lakèna. Lakèna la èangghep ap-saap. Dingngaghi. Dinah ma' ngonjhâng ko'. Amèmpè kana ta' pernah, èngghi? Apa polè yaqdhatan tatemmo langsung, malarat, malarat mon ta' kèng rèng wali, bhender? He, sampèyan nèka kodhu belajar dhâri nèka. Anapa Nabi Muhammad ma' disayang bân rèng dhâlemman, disayang bân rèng Sumenep, disayang bân rèng Pamekasan, disayang bân seluruh umat di dunia? Kenapa? Karena Nabi Muhammad banyak jasa. Dhâddhi, empèyan makè matè mon terro dikennanga orèng, kodhu bânnya' jasa. Jhâ' bur-lebur nyakè'èn orèng. Jhâ' bur-lebur nyakè'èn tatangghâ. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Demi Allah ta' samporna iman, demi Allah ta' samporna iman, demi Allah ta' samporna iman. "Man hum, ya Rasulullah?" Pasèra sè ta' samporna ka'dinto? "Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Sè tatangghâna ta' èpanyaman neng-enneng dhâri kajhubâ'ânna. Ih, bâdâ. Ina jhâ' ta'-santa'. Bâdâ. Ngghi, bhender? Èdingngaghi, jhâ' bur-lebur nyakè'èn, terutama sè osa jâgâ, culut. Culut. Arèya makè pè'-copè'. Wuh. Pang, pang, pang. Pang, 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 pang. Bânta bârâ' èpakatè. Bânta tèmor èpakabâ. Lakona rèng binè'. Sapa jâwâb rèya, kana'? Rèng binè', ya Allah. Ma' bhender ongghu. Allah. Lakè'an ngèdhing. Lakona rèng binè', wa. Dinah bânnè engko' sè ngoca' jârèya. Allah. Kèng mon rèng binè' patot, anapa? Jhât bânnya' dhâbuna. Bâk-lebbâ'. Mon rèng lakè' mon abhânta, napa mon ajâwâb? Muqtadal hal. Dhâri dimma, Ka'? Dhi bârâ'na. Adâ' la. Anu apa, Ka'? Mellè roko'. Wis la. Coba rèya. Dhâri dimma, Bu'? Ko' ghi' buru dhâri bârâ'na, ko' ghi' buru mellè bherrâs sala camporan. Lara. Pajhât la dâ' iyâ toko bârâ'-bârâ' jârèya, kan ma' ta' ongghâ umroh, umroh, umroh. Bân taon umroh. Ya, ghâjâ' hasèl. Sè ètanya'aghi dhâri dimma, dâlla dâpa' ka umrohan. Bhender? Kèng rèng binè', bânnya' bânta nèka rajâ manfaatta, karna sampèyan sè adidik na'-kana' kènè'. Na'-kana' kènè' nè mon nya-tanya, mon ta' ghâlâ puas, dâpa' ka ramo' ghâsèngnga ta' marè. Lèbât è pèngghir kobhurân atanya, "Aro apa, Bu'?" "Kobhurân." "Bâdâ apana, Bu'?" "Rèng matè, Na'." Atanya polè, "Ma' matè, Bu'?" "Yâ, mon ta' matè, possa' dâlemman, Jong." "Sapa, Bu', sè mamatè, Bu'?" "Allah." Atanya'aghi polè, "Bâdâ dimma Allah, Bu'?" Pas èjâwâb bi' ibuna, "Mayu mon mellè pentol, Ju'." Sala mellè pentol, colon la possa', ambu, Pak. Arè mon rèng binè'. Coba mon bapa'. "Aro apa, Pak?" "Kobhurân." "Bâdâ apaan, Pak?" "Pas bâdâ kocèngnga, Cong." Mon kobhurân bâdâ rèng matèna. Bhâreng ajâ ditanya'aghi ka engko'. Entar ka ibuna. Ta' omes jâ' mon lakèyan. Mon binè'an jâ' rèng jât bur-lebur, napa ta'? Makè la sarè mayu. Pangoca', "Binè kaulâ, ghi, pendiam." Iyâ, polana ta' tatemmo bân kancana. Papolong bân kancana, padâ lebbâ' kèya. Mangkana, Pa', orèng binè' nèka mon abhânta malolo, tèngghâl sokkorè. Ca'èpon Imam Ghazali, parèksanè ka Kè Khairul nè. Ca'èpon Imam Ghazali, orèng wali nèka ca'èpon kèng binèna kerras. Dhâddhi empèyan mon terro wali, yâ. Empèyan dhâggi' ngoca' ka lakèna, "Mayu mon èbâ wali, yâ." San salakè', "Enjâ', enjâ', dina makè ta' wali." Lah, dina ma' ta' wali. Ano, pelengngen, Bu. Empèyan rèng dâlemman la senneng ka pidatona ghulâ kabbhi. La lebur ka ghulâ kabbhi. Sampè' apè-mèmpè kaulâ kabbhi. Yâ, ghâllu. Empèyan sampè' apè-mèmpè kaulâ kabbhi. Arè MTB rèya, matabâr. Empèyan sampè' apè-mèmpè kaulâ kabbhi. Kèng sè compo' parappa'na ta' nyapa ka kaulâ, pelengngen ghulâ. Kèng nèka kabbhi nè, orèng sè dâlemman la pas bâji' kabbhi, la ta' cocok ka pidatona ghulâ kabbhi. Kèng sè compo' parappa'na mèsem, dâ' apa, yu? Karena masalah terbesar itu adalah masalah internal keluarga, masalah dari dalam keluarga. Ngalekkan nih. Sakitnya tuh di sini. Halo? Dingngaghi. Jhâ' bur-lebur nyakè'è orèng. Sè nomer duwâ', ghulâ matoro'a, ghi. Mon bâdâ kagiatan napa neng Masjid Ad-Dasuki dan juga kemakmuran masjid, ghulâ mènta tolong ka lakè'an. Jâgâ'âghi, ghi, Pa', ghi. Empèyan mon ta' noro' adzan, jhâ' ca'-ngoca'è rèng adzan. Dhâbuna Abuya Said Muhammad, bâdâ tello' orèng sè ta' kèra seddhi ngola' è dâlem kobhur. Tong, rèng apal Qur'an. Duwâ', rèng matè syahid. Tello', orèng sè adzana neng masjid. Orèng adzan neng masjid nèka ta' seddhi ngola', Pa'. Molja rowa. Dinah makè sowarana ta' nyaman. Heh, adzan ta' adzan. Ngoca'è rèng adzan. Dunia terbalik ongghu. Empèyan abhâjâng, empèyan mangkèn umrohan kan notop, èngghi? Hajiyân notop ghi' mangkèn. La abhâjâng kantos sobbhu berjamaah. La jhâ' toron sampè' matahari tèngghi satombhâk. Pas sholat sunnat empèyan duwâ' raka'at. Jhâ' isyraq, jhâ' duha, jhâ' apa. Pas bhâjâng. Ghânèka ollè ghânjhârân haji umroh samporna, Pa'. Pas sampèyan pas ngoca', "Èngghi, kèng ta' èolok pajhi kaulâ. Mon ghun hajji neng è dâlemman." Apa? Nabi Muhammad sampè' mangkèn ta' èolok hajji, jhâ'. È dimma bâdâ rèng maca sholawat dâ' iyâ? Ya Rabbi, sholli ala Haji Muhammad. Bâdâ. Bâdâ. Mara ko' terro tawa. Bâdâ. Yâ, jhâ' wat-gawat, ra. Molan tawa haji, wah, ta' tolè. Ta' tolè. Haji ta' tolè, adhu. Padahal mon atowaf è bârâ' kadhâng ta' ngastètè, jhâ'. Yâ, adâ, yâ. Yâ, tanya'aghi ka Kè Herun, rèng tokang ngaterraghi, rè. Wah, makmum adâ' dâ' iyâ, yu, atowaf satèya, yu. Yâ, bas. Subhanallah. Walhamdulillah. Ha, wa la ilaha illallah. Ah, bâdâ sè akomentar, wah, adâ, ta. Siaran langsung. Di-budina salam arè atowaf pèttong lèng-lèngan, pas nalpè' ka Ka'bah, pas mèsem. Crit. Pas update status neng Facebook. "Alhamdulillah, tawaf pertamaku selesai." Yâ. Antemmo. Lesso. Aduh. Mangkèn dâri lebur aselfie, bânnè ghun parappa'na tawaf sè aselfie, bânnè ghun parappa'na bâdâ tamoy sè aselfie. Entar ka kobhurân. Pas mateppa' neng è petthok neppa'an, roh. Pas, crat. Alhamdulillah. Bisa berziarah ke makam bapak. Ca' neppa' neng bâbâ, jhâ' ambendhem sakalè. Ko' sè sossa, ghu'-lagghu'. Pottrana nèka ta' tao maca Qur'an, pas èmo monyi Yasin HP-na. Wes, sabâ' è attas kobhurân. "Ya' HP, Pak. Ya' Yasin. Bâgi aroko'a." Masya Allah. Pas sampèyan ma' ngoca', "Oh, ndak mungkin." Jhâ' ngoca' ndak mungkin. Apa yang tidak mungkin 30 tahun yang lalu sekarang terjadi loh, Pak. Dan apa yang tidak mungkin hari ini bisa 20, 30 tahun yang akan datang bisa mungkin terjadi. Lambâ' mon bâdâ orèng aghellâ' kadhibi' ro ghilâ apa bârâs? Ya, jadi ya ghilâ kabbhi berarti. Gara-gara HP sè semma' dhâddhi, sè binè' bâdâ è dâpor, sè lakè' bâdâ è amper. Lu jhâ' bâdâ, ghun bhuto kopi, polana bâdâ tamoy, ta' pas ngangka' HP sè lakè'. "Kopi dua." Sè lakè' pas ngoca', "Yut." Ma' ta' kencèngnga manès. Sè lakè' nèng dinna', sè binè' nèng dissa, padâ neggu' HP. Dâ' jhung sapa'an jâ. Mangkèn nèka pokokna, adhu, ta' tao, lesso sè matora. Imam Syafi'i lambâ' mon Ramadan, saarè samalem hatam du kalè, yang-sèyang sakalèyan, lem-malem sakalèyan. Kèng gara-gara HP ghulâ bân sampèyan, bilâ bulân Ramadan, saarè samalem ngabi' tello juz. Juz Marjan, juz ABC, jas juz. Tarawiyan mon bit-abit ghâllu ta' ètoro', bhender? Imamah mon bit-abit adâ' è dinna' ro. Bismillahirrahmanirrahim. Ngoca' è budi, abit, rè. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pas bilâ sè marè mon kadhâ' kana'. Di budina, "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Cermet è budi, bâ, ngoca', "Amin." Sè imam, bâ, ngoca', "Komat tang jantung nè mon terrossaghi." Di budina ngangghuy Fawatihus Suwar. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Rakaat kedua, Alif Lam Mim. Allahu Akbar. Marè ngolok salam, bâ, ngoca' bâgiyân dât-ngodâdhân, "Lanjut." Kèng bâgiyân watowan ngoca', "Cotot." Alah, mayu satèya, lesso ko'. Ta' enga' lambâ' ta' ghi-bughi? Iyâ. Jhâu pon ghi-bughi. Mon lambâ' mon rèng abhâkal la kan nyongngo' ka romana. Sè paraban pas pakalowar kopi. Èabâs dâri tanang ka mowa dâi. Lerreng dâi. Satèya adâ' la angghuy foto. Angghuy medsos, media sosial. Kèng jhâ' parcajâ ka medsos, aro penipu, ro. Bânnya' satèya potongan adu ada. Aselfie ngangghuy kamera 360. Konèng. Adhu, raddhin. Adhu, raddhin. Sanèyan tarè. Adâ! Sè lakè' dâ' iyâ kèya la, palsu. Pas nyarè mobil parkir, pas foto. Pas èsabâ' è foto profil Facebook. Angoca' sè binè', "Hu, sala ghântheng andi' mobil, kowa." Akennalan, sala ngajhâk kennalan, pas ngoca', "Ayo ketemu darat, yuk," kowa. "Ayo kopdar, yuk, ketemuan di darat, yuk." Alhamdulillah, pas ketemu di darat ongghu. Ya, alhamdulillah, pas mendarat. Adârâ ta' andi' apa, jâ'. Jâ' mobil parkir jârèya. Satèya palsu. Pemberi harapan palsu, PHP. Iyâ. Malah, kok molèya? Enjâ'. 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 Ko' ta' nèng co-koco. Kèrè kenapa ko'? Nduh, tambâi. Jhâ' bân ta' nambâi. Wah, Kè Herul, wa tuan romana. Neng-neng. Bân nyombhâng ta' nyombhâng nyorong. Adhu, adhu, cocok. Iyâ, èpalpo'a ko'. Pajhât la dâ' iyâ rèng bâbâ rèya. Malolo korang, sè èyetta dâlla lesso. Pon, demikian yang bisa saya sampaikan. Mon, enjâ' ko'. Ghighir mon. Tuh. Èngghi, Tuan. Enjâ'. Mayu du'a. Sukunya dipelkut. Adu'a lah. Ibu, ibu rè palèng adhâbu dhâggi' ka na'-ana'. "La jhâ' ngonjhângan kèyaè rowa polè. Apa tang soko èsinggung?" Allahu Akbar.